Siepv douv banh jiex munc nyei baeqc janv o tai doix, maiv gunv yaac mv gox yaac mv zatv, yaac mv duqv nor jiem, yaac mv duqv nor gox box, yaac mv duqv nor saengv, youh banh jiex munc njunh noic ndaengc. Jiex munc youh baeqc janv banh a'juqv lorh doix, borngz doix, siepv doix, laanh zaangc laanh, laanh jorc laanh, laanh guinv laanh yiem naaiv nitv deic. Souv joux sienx norm nyaah njorngv, ninh hnoi se Ziouv Yesu gaang saengv nyangc setv, hunx banh duqv jaapv yiem naaiv daaih da'ndoih sorng horc Ziouv Ngung Hungh nyangc gaengh souv nyangc waac. Banh norm dorh yiem gaengh souv yiem Lugaa Sou 2 Yo^han 8 lengh daux 15, 16, 17 wuov joux gaengh souv gorngv taux Ziouv Yesu se Ngung Hungh gan yiem naaiv mbaamh gaanc nitv deic daaih gaang saengv, yiem naaiv mbaamh gaanc nitv deic daaih saangc buonc mbaamh munc. Ziouv Yesu daaih taux naaiv mbaamh gaanc nitv deic se njiec nyaah njorngv nyangc janx daaih hunx nqungh ndiev nyanc maanc munc. Doix dauh beic mbi goiv nyouh sipv Ziouv Yesu, wuov dauh sienx duqv nquaanv guaih orn-lorqc. Beiv youh o tai doix laeh, weic siang-laaiv taux naaiv 12 nyutc, mbi mueiz nyangv 12 nyutc banh mangc taux mun oc saengv luv, ndaaih saengv, njiuc saengv, Yo^naa buv dorngx nyapv nyaiv nquangx lamh soux bouv njuv nyouh beiz doix lungh jauv maah. Yie nyei daaih nyouh mueiz laanh beiz njuv, weic zuqc naaiv se a'nor njiec hauh hunx banh beiz duqv gorngv njoux Ziouv Ngung Hungh gan yiem naaiv mbaamh gaanc nitv deic daaih gaang saengv hunx nqungh ndiev munc, duqv norm nyaah, duqv naaiv baengh orn, duqv naaiv nquaanv guaih. Yiem naaiv yiem gaengh souv banh mangc gorngv taux Ziouv Yesu gaang saengv wuov norm hnoi, naaiv sinx munv daaih douc gox janx waac mbuox wuov norm juv yungh nyangc munc gorngv, nyouh ndorm nongx guiv gomc njaaux baeqc, yaac njiec gox janx daaih. Naaiv gox janx se hunx nqungh ndiev nyanc maanc norm munc, norm nyaah luv njorngv nyangc nyaah, sai njorngv nyangc nyaah. Naaiv nqungh ndiev maaih naaiv doix lungh nyaah gornv nquaanv guaih orn-lorqc ga'hnangv njoux Ziouv Yesu. Beiv youh o tai doix aac, yiem naaiv banh gorngv taux nyaah njorngv nyangc boqc, nyaah njorngv nyangc setv, zipv Ngung Hungh dangx jaauv nqungh njapc niv wuov dauh Ziouv wuov dauh Hungh nyangc gornx daiv, se banh guaih gornx banh a'juqv mangc taux loz-hnoi nyangc souv, taux gaengh souv lanv taux loz nyangc ngaengc waac, loz nyangc gaengh souv lanv ndaangc. Gaengh souv gorngv taux loz-hnoi banh guaih gornx njapc nqungh njapc niv wuov ndih, se gunv naaic a'doix munc saah gornx a'doix munc mbaau kungx. Wuov doix munc saah munc mbaau se maiv go maiv daic, youc maiv naaiv cauc. Gunv yiem waac nquaanv guaih orn-lorqc, muic ndih duqv nyinh duqv hopv, yiem waac nquaanv guaih orn-lorqc kungx. Se naaiv hnoi maanc yaac daic jaax wuov doix munc, mbaamh munc nyangc gornx daiv wuov doix munc, nanv sic mungv juv maanc nyangc waac. Nanv sic nyinh dangx Ziouv Ngung Hungh faaux njaanc muonz nanv sic nyinh wuov jiex biouv. Nanv sic lorngh coiv duic yaac coiv nyangc jauv nengh, coiv nyangc jauv, coiv nyangc njaix ndortv gaatv nanv sic siatv yamx nanv sic daaih nengh i faan box faan, daaih da'yietv faan se nanv sic nqeih nqoih Ziouv Ngung Hungh, sic nyangv horn siatv yamx Ziouv Ngung Hungh daaih, yamx waac daaih njiouc sipv njiouc, seix sipv seix, ndaaih sipv ndaaih, mbaamh munc, soux bouv munc, nyanc maanc munc, maiv manv sic dongh gornx Ziouv Ngung Hungh, yaac maiv manv beiz duqv Ziouv Ngung Hungh. Ndongc naaic, nanv sic maiv jienv gunv daaih yamx dinh hnoi nyangc fanh, nanv sic daaih yamx zinv caic aqv. Nanv sic sietv latc Ziouv Ngung Hungh nyangc buv, sietv latc dangx njapc nqungh zoux niv wuov dauh Ziouv wuov dauh Hungh nyangc buv, nanv sic mv juv go, mv naaiv caux, mv naaiv ai cou ai ndau weiv, nanv sic juv daaih sietv maaih sic juv daaih nengh. Naaiv se daaih da'nyeic hei, daaih taux da'faam hei se daaih yamx dinh hnoi, yamx simv nyouh, yamx sangv maengh nyangc jauv, sic maiv naaiv sangv maengh, sic maiv naaiv za'guei nyangv maengh gox. Weic nanv sic gaatc siatv Ziouv Ngung Hungh dangx njapc nqungh zoux niv jaauv munc banh mbaamh munc biamv naaiv maengh naaiv sic anx hunx banh saangc yiem naaiv mbaamh gaanc niv deic wuov dauh Hungh sietv daaih. Ziouv Ngung Hungh wuonx fatv banh mbaamh munc nqeiz nqoih Ziouv ninh gox, se Ziouv wuonx dangh naaiv saangc banh. Ziouv daav mbenc jiex i hunx njoux Ziouv Yesu gaang saengv yiem naaiv mbaamh gaanc niv deic daaih. Banh mangc yiem naaiv yiem taux da'nyeic fanh, banh mangc yiem naaiv yiem Gengh Sou gorngv, Ziouv Ngung Hungh hunx Ziouv Yesu yiem naaiv mbaamh gaanc niv deic daaih gaang saengv, se njiec nyaah njorngh nyangc box daaih hunx nqungh ndiev munc. Nqungh ndiev munc nqeiz nqoih Ziouv ninh, yiem maanc nyangc buv ndiev, yiem zoiv nyangc jauv, yiem daic nyangc dinc, zietv maaih zuqc daic seix seix ndaaih ndaaih, maiv manv horpc nyouh gornv Ziouv Ngung Hungh. Daic yiem tin-horn se ei nqeiv, banh mbaamh munc, banh nyanc maanc munc, maiv manv beix duqv joux nqungx-hungh. Baac yiem naaiv banh fatv nqungx-hungh jauv-nqungx, jauv-niv, jauv-jorngx, jauv-mba'hnoi, jauv-hlaax, jauv-hnyangx, daic horn banh yamc, jauv-njaaux horn banh dorngh yiem naaiv mbaamh gaax niv deic, sic banh fatv mbaamh munc yiem naaiv mbaamh gaax niv deic. Maaih naaiv doix dauh beix duqv joux nqungx-hungh. Youc maaih naaiv manv dorngh gorn joux nqungx-hungh. Sic ninh hnoi yaac gorn banh ba'yoqv cai doix, banh numh dauh naaiv koh janx sic njoux joux Yesu gaang saengv naaiv mbaamh gaax niv deic daic. Nanv njeiz baengh orn, njeiz gorn haaix lenc nyangc jauv, njeiz gorn nyaah njorngh nyangc jauv daaih hunx nqungh ndiev munc. Yiem Ging-Sou gorngv, setv munc gorngv ninh hnoi yaac njeiz koh janx daaih horc nyauv ndamc. Naaiv koh janx sic nqungh ndiev munc, sienx norm nyaah luv njorngh, doix dauh duqv sipv wuov dauh haiz duqv baengh orn. Njoux maaih jienv gungv naaic diemv njoux setv munc ninh douc koh janx waac, njoux joux Yesu gaang saengv nyangc sietc, hunx dorngh faan san saengv, hunx juv yungh nyangc munc, hunx sorng nqungh ndiev munc, ndiev nqungh ndiev munc winh ndaangc lauh sipv nyunc joux Yesu. Mueiz hangc naaiv mbaamh gaax niv deic banh fatv munc mueiz laanh winh lauh caux joux Yesu njuov. Ba'yoqv cai doix aac, se gorngv banh nongh nyouh nyei, banh maaih maanh jorngv mangc deix banh fatv joux Yesu gaang saengv naaiv mbaamh gaax niv deic daic, mbaamh munc nyangc dorngh maengc, mbaamh munc nyangc singx jauh, manc manv haiz nyaic duqv fatv. Joux sienx dangh laiv zaangc banh, nanc ganh daaih taux norm mbaamh gaax niv deic gaang saengv siang banh mbaamh munc, njoux nanc jaaix yaac maiv maaih lorngx ga'njaah daic, yaac maiv maaih lorngx njaah saengv nyei yungh, yaac maiv maaih lorngx njaah sic sam nanc njaah haav nitv, hunx bouh banh saiv munc duqv bung nqoiv daic, hunx banh duqv luv, hunx banh duqv mbaeng, hunx banh duqv horpc nyouh gorn joux nqungx-hungh, hunx banh duqv siang joux nyangc dorn saav. Naaiv sic nqungx-hungh nyangc boqc. Se gorngv banh norm njuh Ziouv Yesu nyangc koh janx waac, banh beix duqv joux nqungx-hungh mbiuz manv deix banh oix zuqc gorn goiv nyouh sipv nyunc Ziouv Yesu oix joux yaac mv baac nyangc maengc. Ba'yoqv cai doix aac, banh mangc dauh dorngx faan nyangc san saengv. Nanc sic norm njuh Ziouv Yesu gaang saengv yaac maiv maaih lorngx njaah daic, norm setv munc ninh douc koh janx waac, nanc sic jamv dingx dauh ninh lorh fatv Ziouv Yesu yaac maiv maaih lorngx njaah. Deix njeiz se nyangc sai njorngv nyangc youc ndaangc, sai njorngv nyangc samx nyaanh njiec ninh baaix njoux Ziouv Yesu. Ba'yoqv cai doix aac, samx nyaanh yiem naaiv niv deic se sai njorngv banh mbaamh munc. Nyangc maah, beix dauh joux Yesu Giduc nyangc zaangc sic maaih naaiv doix lungh haiv beix duqv. Beix dauh joux nqungx-hungh nyangc boqc sic maaih naaiv samx nyaanh haiv beix duqv. Weic nqungx-hungh zaangc banh, nanc fangx bae jaaix dauh norm mbaamh gaax niv deic gaang saengv siang banh mbaamh munc, ndiev njoux banh winh ndaangc daaih yiem joux nyangc ga'ndaangc. Nanc njeiz baac nyangc zinh taaih aav, nanc samx nanc njaah haav guai yaac maiv maaih lorngx ga'njaah. Juv jou juv ndouv weiv yaac maiv maaih lorngx ga'njaah. Njeiz baengh orn nyangc jauv, njeiz nyaah njorngv nyangc jauv, hunx banh nqungx ndiev munc. Sic nanc oix zuqc saengv yungh ga'nangv banh nyangc zinh taaih aav, mbaamh munc nyangc zinh taaih aav leiz, ndiev ndeic jou naanh ga'nangv banh mbaamh munc nyangc zinh taaih aav leiz, hunx beix duqv banh mbaamh munc juv jou juv ndouv weiv. Yiem naaiv sorng nqungx ndiev munc banh dangv nqeic nqoi joux ningc. Ging-Sou gorngv mbaamh munc maaih naaiv doix laanh mbiuz maaih lorngx soiv, mueiz laanh lorngx soiv njuh. Sic soiv nyangc jauv luv nyetv sic banh maaih baaix orn joux nqungx-hungh, banh maaih sipv nyunc joux nqungx-hungh, banh yiem naaiv norm niv deic sic nqungx-hungh jauv daaih, banh yaac maaih beix joux nqungx-hungh, banh yaac maaih baaix orn joux nqungx-hungh. Banh yangh juv maanc hnoi, banh juv maanc weiv, banh juv munx, juv saeng-nqomh, juv caux nyangc jauv, naaiv ndungx sienx soiv nyangc jauv, soiv nyangc njaih ndortv, aiv hunx banh ndungx sienx biaux yaac ndengh njiec faaux lunh ba'langc daqc, biaux maaih naaiv baengh orn, maaih naaiv nquaanv nquaeqc, nyouh maaih naaiv orn lorh, simx ga'njaah mueiz laanh caux gauh houv njuh. Weic zuqc ba'nyangc sinx horn zuqc daic, ba'nyangc siang maengh zuqc daic, sic joux Yesu daaih taux naaiv mbaamh gaax niv deic gakv naaiv 2020 hnyangx njoh, 20 ngorh hnyangx njoh. Ba'yoqv cai doix aac, ninh hnoi banh caux duqv naaiv, meih hanc duqv janx joux, meih hanc beix joux nqungx-hungh fai, maaih se gorngv maaih jangx beih guai, banh jiex munc nyei baeqc jienv oc cai doix aac. Ninh hnoi banh caux duqv naaiv 2020 ngorh hnyangx, sic joux caux eix joux Yesu gaang saengv wuov norm hnoi. Weic zuqc joux Yesu gaang saengv wuov norm hnoi, Lomaa hungh nyangc joux nqungx-hungh lunx Lomaa hungh munc, Lomaa hungh bouc eux nanc nyangc baeqc sing winh ndaangc lauh, cau diex tei sorc, wuov norm song hu joux Yesu gaang saengv. Yiem waac daaih sunx daaih taux naaiv sic naaiv 220 hnyangx. Meih hanc duqv janx joux, se gorngv meih jangx duqv janx joux, meih yaac zuqc caux eix joux nqungx-hungh nyangc hnoi. Joux Yesu jaaix duqv norm mbaamh gaax niv deic, hunx naaiv norm niv deic saangc i faan souv douc lanv daaih. Se gorngv meih qamv lorh fatv i faan souv douc dangv joux Yesu gaang saengv daaih taux naaiv sic naaiv 2020 ngorh hnyangx, njuov dangv joux Yesu gaang saengv mbiuz zaux winh ndaangc mungv maaih 3000 hnyangx, waac ga'ndaangc dutc jauv-nqungc njapc niv, taux waac jauv-nqungc njapc niv nyangc jauv. Ba'yoqv cai doix aac, yiem naaiv yangh gorngv mbuo banh ba'yoqv cai doix, banh ba'yoqv cai doix yiem naaiv nqungc gormx ndiev, ndiev sic soiv nyangc jauv, ai hunx banh daic yaac m'siang maengc, Da'nyeic ai caux nyungc jauv daic banh daic yaac mv zeiz horn. Da'faam caux nyungc jauv ai banh daic yaac mv zeiz daic aqv. Banh daic naaiv bux faan nengc, banh maiv naaiv horpc nyauc gorn joux ngongh hungh, banh maiv haih sangx joux nyangc dorn saav, yaac maiv haih lanv waac deix dorngc gorn joux, banh yaac maiv beih joux ngongh hungh mbiv manv yiem naaiv ngongh ndiev, banh yangh maiv naaiv dinh bangc kaux, ziemx nyau caux kaux, banh yangh maiv naaiv dinh bangc kaux, yaac maiv naaiv manv sangx banh, banh yangh mueiz noic daaih dungx daaih jaiv nengh yuonv maanc. Si ninh hnoi naaic nyaah njorngh nyangc bux, nyaah njorngh nyangc gox janx, yaac yaac a'lanv mbuo nyauv beic yaac sai doix. Se gorngv nyauv goiv nyauv siepv nyuonh Ziouv Yesu a'jouv, Ziouv Yesu daaih a'sei a'hei dorngx duqv sai guei. Ziouv Yesu dorh yiem maiv สัปดาห์ jaa nyangc buv saam jiex daaih njoux maaih meih gorn yaac sangx win ndaangc daaih duqv horpc nyauv gorn joux ngongh hungh faaux, meih duqv siepv sangv nyangc maengc, meih duqv sai guei nyangc maengc, meih duqv joux njoux meih ndutv maanc nyangc buv, soiv nyangc yuonx jaax, maanc nyangc yuonx jaax sietv daaih sangx joux nyangc dorn saav. Njoux meih nyangc meih wamx joux sangx sutv nqeic nqoiv njuh, meih caux nyangc jauv joux ornc maiv nyangc nyauv njuh. Se gorngv maaih Ziouv Yesu a'jouv yaac maiv nyangc maengc. Beic yaac sai doix aac, yaac gorngv joux saa bun banh mueiz laanh luv janx Ging-Sou naaic gorngv, se gorngv banh nyangc njatc nyim Ziouv Yesu a'jouv yaac maiv nyangc maengc, banh nongh nyauv janx deix joux sanc njoux banh nyangc maengc nqox. Banh duic yaac soiv nyangc jauv nengc, hoqc nyangc jauv nengc, se Ziouv Yesu se sanc njoux banh nyangc maengc. Ging-Sou gorngv joux ngongh hungh faaux dongh naaiv sangx banh ngongh ndiev munc, sangx jorn naaiv nyangc a'dauh dorn si hunx banh, doix dauh janx bangc kaux naanc wuov dauh dorn yangh sanc duqv sai guei nyangc maengc. Se gorngv meih nangh nomh njuh Ziouv Yesu nyangc waac, nomh njuh joux ngongh hungh nyangc nqeiv, mbiv maaih maaih siepv Ziouv Yesu a'jouv yaac maiv nyangc maengc deix, meih maiv naaic ninh ndorm sai guei nyangc maengc ndo. Doix dauh janx bangc kaux njoux Ziouv Yesu hanc naaic sai guei nyangc maengc. Meih hanc ndouv weiv, meih hanc jouh, meih yaac mv zeiz naaiv ngongh gormx ndiev juqc maanc weiv maaic, juqc soiv nyangc njaix ndortv weiv maaic, soiv nyangc yuonx jaax jieqv sienx maaic, se maaih maiv jaiz duqv koiv, yaac maiv jaiz duqv nqoiv. Njoux yaac yaac meih yaac maiv tiuv duqv mblatc, yaac yaac maiv tiuv duqv mblatc. Gunv naaic a'laanh joux ngongh hungh gunv njoux Ziouv Yesu jaaix taux norm baamh gaax niv deix, naaiv njiec guangc nyangc jauv, gorn sienx nyangc jauv, gorn haaix lenc nyangc jauv, gorn njoux box nyangc jauv daaih hunx ngongh ndiev munc. Ninh hnoi ngongh ndiev munc maaih jienv ganh banh ngongh ndiev munc norm nyaah, njinc ngongh dorngx sinx munc norm nyaah. Wuov hnoi Yesu gaang saengv yiem ngongh dorngx nyangc sinx munc nengc lanv guv janx waac gorpc naaiv ngongh gormx ndiev njuh. Ninh hnoi yaac gorn banh ba'yoqv sai doix da'yietv yaac gorngv mbuo banh, se gorngv meih nomh njuh Ziouv Yesu nyangc guv janx waac, meih goiv nyauv siepv nyuonh Ziouv Yesu a'jouv yaac maiv nyangc maengc, meih yangh duqv sangv nyangc maengc, gorn sai guei nyangc maengc. Njoux meih yangh sienx sangv joux nyangc dorn saav. Da'nyeic se gorngv meih siepv njuh Ziouv Yesu, meih oix zuqc lanv joux nyangc guv janx waac sorng sinx munc, njiec joux nyangc guv janx waac hunx wuov ndorm munc, m'duih yaac maanc nyangc buv ndiev, siemx yaac soiv nyangc jauv, yaac daiv nyangc ginc dinc, meih jangx duqv sai guei nyangc maengc wuov ndorm haiz goiv nyauv daaih siepv Ziouv Yesu, hunx joux njoux nanv sic sietv daaih, joux ndanc nanv sic yaac soiv nyangc dinc, yaac daiv nyangc dinc sietv daaih, hunx diuh sai guei nyangc maengc yiem Ziouv Yesu Giduc nyei ga'njaav. Gorx joux bau box wuov banh mueiz laanh jiex munc youh baeqc jienv orv sai doix, ninh hnoi banh njiec naaiv daaih mungv joux nyangc guv janx waac. Gorx joux saa box wuov banh jiex munc, taux mueiz ndoih mueiz naaic deix fangx, m'juqc maanc gunv, m'juqc soiv gunv, wuov ndorm meih jangx beih duqv joux nyangc guv janx waac, meih jangx beih ngongh hungh nyangc sangx, meih jangx beih ngongh hungh nyangc haaix lenc, youh gorx joux goiv banh mueiz laanh nyangc mengh ngaanc, hunx banh ndangv daaih beic ndor, banh yiem norm baamh gaax niv deix se a'laanh joux ngongh hungh hunx naaiv maengc naaiv siv sangx naaiv noic naaiv la'nyaah naaiv nyangv naaiv baamh gaax niv deix gunv. Gorx joux saa box wuov banh jiex munc, yiem dauh mueiz ndoih mueiz naaic deix fangx, beic duqv joux ngongh hungh maengh, beic duqv joux ngongh hungh ndorh, youh haiz janx bangc kaux joux, yiem mueiz nor din youh naaic nquanv nquaih orn lorh, duqv joux nyangc jaav gorn joux nyangc buv biux sienx banh nyangc maengc, hunx banh naaic sai guei nyangc maengc yiem Ziouv Yesu daaih mbaeqc. Gorx joux bau box wuov banh ndaangc haih banh duqv borngz doic yiem naaiv ndiev da'ndoic lanv waac da'ndoic horc joux nyangc nqeiv. Gorx joux saa box wuov banh youh baeqc jienv orv sai doix, mueiz laanh luv janx gox nqonx dorn saav, songx lorh japc gueix naaiv 2020 ngauh nyangv naaiv Ziouv Yesu gaang saengv nyangc sietc nengh, youh naaic baengh orn, naaic nquanv nquaih, naaic orn lorh, youh duqv joux yienh jauv, duqv joux biux sietv nengh sietv lauh naaic baengh orn yiem joux nyangc ga'njaav, munc borngz juqc doix lungh ceix nyauv nyangc jauv, maanc nyangc jauv, hoh nyangc jauv, munc nyangc jauv daaih hoic juqc banh, joux ngongh hungh nyangc jaav gan biux sienx banh dangv sipv janx bangc nyangc munc, youh maaih janx joux nyangc munc, youh duqv nomh joux nyangc guv janx waac njuh gorn goiv nyauv daaih sipv joux nyangc sangv maengc bux, sangv maengc jauv, sai guei nyangc maengc, joux si hunx yaac gorn maaic. Se gorngv meih goiv nyauv sipv nyuonh Ziouv Yesu ninh hnoi, meih yangh duqv sienx nyangc maengc, gorn sai guei nyangc maengc, gorn sangv nyangc maengc, joux njoux meih daaih mblatc maanc nyangc buv, gorn daic nyangc jauv, gorn soiv nyangc jauv sietv daaih. Ziouv Yesu daaih weic jiex njang jaa nyangc สัปดาห์, ndangc jaa sapv, nyangc njang saa, nyangc waac jeiv, njang jaa saam haiz njoux meih gorn yaac, haiz maaih meih gorn yaac. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu daaih a'hei dorngx duqv se guei. Ziouv Yesu gaeng a'hei dorngx duqv se guei. Dauh dauh janx joux nyei muonc, maaih joux daix dong daix jaic ninh gaeng doix lui-hungh jaux, gaeng doix lui-hungh maanc, yaac maaih joux yuonx doix lui-hungh maanc. Kungx a'lanc Ziouv Yesu gaeng saangv njuov hunx maaih gornv yaac kungx sic norng nyauv norng simx, zipc janx bangc kaux Njoux Ziouv Yesu, youh eix Ziouv nyei waac njaaux ai, banh sienx saangv Ziouv nyei dorn saav, banh duqv haan nqanx gorn Ziouv Ngung Hungh, banh yangh sin horn duqv haan nqanx gorn wuov dauh jaauv nqungh, jaauv niv, jaauv banh naaic maengc naaic sic saangc, wuov dauh Ziouv, wuov dauh saangv maengc, wuov dauh jaauv banh nyangc horn gorn buc, wuov dauh Ziouv, wuov dauh Hungh. Banh yangh saangv maengc duqv saangv win ndaangc daaih, banh yangh za'guei nyei maengc duqv yangh Ziouv Ngung Hungh daaih. Ziouv sic hunx banh nqungh ndiev doix laanh goiv nyauv janx bangc kaux Ziouv nyei muonc, beiz duqv Ziouv maengh nyei muonc, beiz duqv Ziouv ndoi nyei muonc, ga'hnangv yaac duqv siepv leiz. Gorx Ziouv borv buc hunx banh ba'yoqv taaih doix mueiz laanh,